Ibintu indwi vy'agaciro kurusha ibindi mu buzima bw'umuntu. Ica mbere ni mama wawe. Niwe muntu wa mbere yaguhaye ikaze na karibu hano kw'isi. Uzomukunde umwitwararike kuko niwe muntu wenyene yagutwaye mu nda amezi 9, akurerura mu biganza imyaka 3, kandi aguhoza ku mutima wiwe imyaka yawe yose yo kubaho. Ica kabiri ni papa wawe. Niwe muntu wenyene yemera agaca mu mubabaro n'ibindi bintu vyose bibabaza kugira gusa wewe akubonane akanyamuneza ku mutima. Uzokunde so wawe rero kuko yarakwitangiye mu bintu bibi vyinshi kugira gusa akubonane akamwemwe ku maso yawe. Ica gatatu nabo muvukana. Nibo bantu ba mbere bakwigishije gusangira n'abandi no kwitwararika abandi. Havuye mama wawe, bashiki bawe nibo migisha ikurikira waronse. Mwene wanyu canke musaza wawe ntazokwigera na rimwe akubwira ko agukunda, ariko niwe muntu burya agukunda kuruta abandi bose kw'isi. Ica kane na bagenzi bawe. Nibo bantu ba mbere bakwigishije kubaha abantu utagendeye ku co bari canke bamaze canke ivyiyumviro vyawe. Abagenzi nyabo bameze nk'inyenyeri, buri munsi ntuzibona ariko uba uzi neza ko zihari. Inyenyeri ku murango biragoye cane ko wozibona, ziza hatabona. Ica gatanu ni umukunzi wawe. Niwe muntu wa mbere atuma umenya agaciro ko kwitangira abandi, ugatangura kugira n'ivyo wiyemeza ko uzokora. Niwe muntu wenyene atuma wiyemeza kurwana n'isi yose gusa ngo bikunde mugumane. Ica gatandatu ni umwana wawe. Niwe muntu wa mbere akwigisha kwibagira ukabanza ukiyumvira ku bandi imbere y'uko wiyibuka. Icindwi n'abuzukuru. Nivyo biremwa nabonye biba kw'isi bituma wifuza kongera gutangura ubuzima, ugahora ubusubiramwo wongera ubusubiramwo. Tuve muri ivyo, ico nashaka kukubwira ni iki: uzogerageze umarane umwanya munini n'abavyeyi bawe igihe ukibishoboye, kubera ko umunsi umwe niwigumira muri ako kazi kawe ukiburisha, hari igihe bazoba batagihari kandi ntuzongera kubabona ukundi. Umuryango burya si itegeko ngo ube umeze neza bitangaje, naho vyo biba bisanzwe, ic'ingenzi ni ukuba ushize hamwe. Kandi kuba umunyamuryango ntibiva ku kuba muhuje amaraso gusa. Umunyamuryango ni uwo muntu wese yumva yo gufata ukuboko igihe ubikeneye cane. Aha iwacu ku Muhana TV. Kora subscribe canke s'abonner nimba utarabikora. Jewe nitwa Gusenga Derrick. Reka duhure ubutaha, Imana ibazigame, nawe ubutaha.